Vidyalaya Matri Association amei kangni. Mother teacher asai chunpo. Tangte ko-an detjilang, ko-an chonghong nangjilang. Bunyadi Vidyalaya Matri Association thihek pen BVMA Karbi Anglong District atum pen patirpi ponsi Phuloni Hemrong rak along mother teacher asai aputhak ko-ansi kechun ma lapente kechunche ma prapjin pen kepachun serakji aphan pura pini bidi suri kachipi amei ingni. 2008 pen 2019 an nanglitanglo kachesongtang. Tangte kopi apotsi chuncherek? Lasonsi rat karju. Cabinet বহি আছে, কেতিয়া বহে সেইটো কোনো ক'ব নোৱাৰিম, মই কমিছনাৰক কথা পাতি আছোঁ। তেখেতে কৈছে যে এইটো আলোচনা হ'ব। Cabinet komantusi kedoji ma? Lalote chokpo. Arji dingklui pen kachonghong komantusi mother teacher aphan chunpo ma pu rat kaningje. Komatne ke aning kechepabi. Mother teacher chun unji ma? Mate chun un-edetji. Pangrumpet pen bang 700, bang 800 anbak bangso alo chejokdun do. Tangte bangso alo chejokdun nak pulote rat pilo mathaji. Tangte mother teachers akam chunvekpo ma? Jongsi chunchedet pulote kechun kechunche abangke aporsi theklongpo. News Desk Report, News 24 Karbi Anglong.